Trend Alert cu Tessa Peters. Y aunke cu nos tur ta den core core, un cos cu nunca nos por biba sin dje, ta nos bankpasje, toch? Wel, e bankpasje no ta nada si bo no tin un ATM cerca di bo. Tecnologia. Prome tabata Aruba Bank Camacuri, cu facilidad super moderno y sumamente importante, comodo pa cliente. Despues a sigui Aruba Bank Hato, un edificio ecologico cu servicio completo. Y diabierna pasa, a toca e apertura di Aruba Bank Paradera, un compleho di drive-thru pa surpasa tur expectativa. Nos tin tres ATM drive-thru, un ta un night depository, pakico pasobra cu nos ta pone servicio pa nos cater pa nos cliente personal y tambe comercial. Wel, con eigenlijk e idea cu a nace, nos ta un banco nan cu tin e drive-thru ATMs, e ta un ATMs mas gusta. Dus ta segun nos cliente tambe nan ta hay'e hopi facil, anto pa e motibo ey tambe nos a bisa ora cu nos a muda pa Hato, cu nos kier laga algo na Paradera, cu ta drive-thru pa asina facilita tambe nos cliente di Paradera, en especial. E facilidad ta sumamente accesibel riba caminda principal di Paradera y cu infrastructura protegi for di solo, ta e compleho aki di drive-thru uno comodo den practica. Diseña pa Aruba Bank su arquitecto, el a keda desaroya sumamente lihe. Nos a haya cu tambe hopi lihe, nos a cuminsa, of nos a anuncia construccion 9 luna pasa y ya awe nos ta habri back despues di 9 luna. Lanzando e concepto innovador di drive-thru, Aruba Bank ta sigui cu su celebracion di 90 aña, cu bista e necesidad moderno di bida hipercongestiona den mente. Unda stop and go ta wordo tuma literalmente. Well, e celebracion tambe ta hopi bon. Nos a cuminsa for di januari caba y tur luna nos tin algo otro, algo diferente pa nos clientenan. Tur esaki y lo tin mas, despues bo keda pendiente. Tecnologia.